ห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสครับและหลังจากที่ได้ไปเรียนรู้สถานที่ต่างๆมากมายเดินกันจนเหนื่อยแล้วแน่นอนครับถึงเวลาของการเพิ่มพลังหาอาหารฝรั่งเศสอร่อยๆกันดีกว่าและก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ครูชาคริสให้ความสนใจไม่แพ้สถานที่ต่างๆที่ผ่านมานั่นก็คือวัฒนธรรมการกินของชาวฝรั่งเศสครับเรื่องของการกิน La cuisine นะครับภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า La cuisine ก็คือเรื่องของอาหารการกินเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศที่เรื่องชื่อในเรื่องของอาหารดังนั้นเนี่ยส่วนนี้เองเนี่ยผมว่ามันเป็นส่วนสำคัญที่เด็กจะต้องเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมการกินด้วยนะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่พูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมการกินของประเทศฝรั่งเศสเนี่ยก็จะต้องมี3สิ่งก็คือขนมปังนะครับเลปังเลฟรอมาชก็คือเนยแข็งแล้วก็เลวังก็คือไวน์3สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็อยู่คู่วัฒนธรรมการกินของประเทศฝรั่งเศสเลยนี่ครับตามข้อมูลบอกว่าร้านนี้ชนะเลิศการแข่งขันประกวดขนมปังของฝรั่งเศสบาแกตนะครับของชนะของปีนี้เลยฮะของปีนี้อันดับ1นะครับใช่ฮะใช่ไหมฮะร้านนี้มาฮะร้านที่ชื่อว่านะครับโอเลฟังดองตองนี่ไงแน่เลยอันดับ1นี่เลยคือมีพรีนะครับโอกงกูเดลาไมเยอร์บาแกตนะครับก็คืออันดับ1ของการแข่งขันนะครับบาแกตนะครับในเมืองปารีสนะครับสั่งเลยดีกว่าแถวยาวด้วยคนเยอะมากเลยนะฮะน่ากินมากเลยขนมปังโอเคUne baguette s'il vous plaît. Une baguette d'antan Avec la gagné concours, je suppose. Alors, 1,10 €. Prêt Alors, 1,10 € et 2. Merci beaucoup. Merci. Au revoir. Madame, bonjour. มาแล้วฮะครับชิมเลยฮะลองพี่อาร์ตชิมก่อนก็ได้ครับว่าอร่อยแน่อร่อยที่สุดในปารีสนะครับเราได้ลองชิมกันแล้วต้องบอกว่าสมกับที่รับรางวัลชนะเลิศจริงๆครับการแข่งขันทำขนมปังบาแกตในแต่ละปีนั้นจะมีร้านต่างๆจากทั่วกรุงปารีสนะครับส่งขนมปังเข้าประกวดและเขาก็ทำกันอย่างจริงจังมากๆครับ Bonjour เขาชื่ออะไรฮะComment vous appelez-vous Donc je m'appelle Pascal Barillon, je suis artisan boulanger comme vous le voyez à Montmartre depuis 37 ans. Je suis artisan boulanger. ชื่อของนะครับของเขานี่คือชื่อปาสกาลนะครับเบริยงนะครับปาสกาลเบริยงครับปาสกาลเบริยง Voilà. เป็นนะครับเรียกว่าเป็นอาร์ติซองที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของขนมปังก็คือช่างทำขนมปังหรือว่าคือการทำขนมปังของฝรั่งเศสคือค่อนข้างเป็นศิลปะนะครับอาร์ติซองคำว่าอาร์ติซองก็คือช่างฝีมือที่เกี่ยวกับเรื่องของศิลปะอะไรเงี้ยขนมปังก็ถือว่าเป็นศิลปะชนิดหนึ่งเป็นงานศิลปะช่วยบอกเขาได้ไหมครับงานศิลปะของเขาอร่อยมากผมชอบมากเราชอบมาก Il aime beaucoup votre baguette c'est très très bon Voilà. Il est possible que est-ce que je peux savoir comment fabriquer votre baguette Donc si vous voulez, je vous propose de visiter le Fournil. Donc le Fournil est l'endroit où est fabriquée cette fameuse baguette. Ok, voilà. On fait comme ça. ครับเรามาด้านหลังร้านครับÇa c'est l'endroit pour fabriquer voilà les pains n'est-ce pas อะไรนะฮะนี่ก็เป็นที่ที่ทำนะครับขนมปังนะ Pas seulement baguette mais aussi d'autres pains Voilà, donc ici on fabrique. Ici c'est le Fournil, c'est l'endroit où est fabriqué toutes les sortes de pains. Aussi bien la baguette que les pains de campagne, que des pains de céréales. C'est le lieu. D'abord, voilà. Expliquez-moi comment fabriquer la baguette. Voilà, donc on commence, on fait un pétrissage très lent, 17 minutes justement pour lui donner de la force. Pour fermentation. Voilà, pour bien faire une bonne fermentation, qu'elle ait un bon alvéolage, qu'elle garde bien du goût, qu'elle soit bien croustillante, tout en un, et qu'elle soit bien mastiquée. Quand vous l'avez goûté tout à l'heure, il faut mastiquer cette baguette, mais elle est douce à manger. Elle n'est pas agressive, elle n'est pas trop acide, elle est agréable. En bouche, elle est agréable à déguster.
de prendre de la force. Après là, je vais lui donner un tour pour lui donner de la force. Et après, on va la débaquer, on va la mettre dans des bacs, comme ça, des bacs de pâte. Les bacs de pâte. Et là, on va la relaisser encore 3 heures. มีแป้งที่เขาพักไว้ แป้งเขาพักไว้ครับ ต้องพัก3 ชั่วโมง นี่ Après, on va les façonner en forme baguette. Et là, il faut à peu près entre 45 minutes à 1 heure, suivant la chaleur à lever. Après, on va les façonner. Et après, il faut encore 45 minutes à 1 heure pour laisser lever la pâte. Et ensuite Et ensuite, après, ce sera la mise au four. Il va y en avoir à mettre au four là. Après, je vais en mettre une planche au four là. Et pourquoi vous avez gagné le concours pour les meilleures baguettes en cette année? Donc chaque année, il y a ce fameux concours si prestigieux. C'est vrai que c'est un concours qui est prestigieux pour tous les boulangers. C'est vrai que les boulangers ils concourent pour essayer de gagner ce fameux prix qui est le concours de la meilleure baguette de la ville de Paris. Alors la différence, chacun essaye justement, suivant le pétrissage, la fermentation, d'amener un petit peu plus de goût, un petit peu plus d'arôme, une croûte fine, une meilleure conservation. Justement, il faut chercher les petits points de détail qui fait pour avoir le petit plus pour gagner, quoi. Comme vous faites, on a compris que c'est comme l'artisan. Voilà, le métier de boulanger, c'est avant tout c'est un artisan, donc c'est de la création, c'est le travail de ses mains, c'est tout un art, hein, la boulangerie. Hein. Ça fait un métier qui est ancestral. Hein. La boulangerie, c'est un métier qui est ancestral. Français, la baguette, pour la France, c'est quelque chose. Hein. ครูมีโอกาสได้เข้าไปที่ร้านนี้นะครับร้านนี้มีชื่อร้านว่าโอเลแวงดองตองนะครับได้มีโอกาสไปดูวิธีการทำขนมปังบาเกตเนาะร้านขนมปังภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าลาบูลองเชอรีร้านนี้เนี่ยได้รับนะครับรางวัลชนะเลิศนะครับเมื่อปีที่ผ่านมาคือปี 2554 ในการแข่งขันชนะเลิศการทำขนมปังบาเกตนะอันดับ 1ของประเทศฝรั่งเศสเลยนะครับนะต่อไปเรามาเรียนรู้บทสนทนากันบ้างว่าถ้าเราเข้าไปในร้านขนมปังเนี่ยจะต้องพูดยังไงนะครับนะเวลาสั่งซื้อของนะนะครับตัวละครตัวแรกลองปลุยพูดว่า Bonjour monsieur Bonjour monsieur Vous désirez แปลว่าสวัสดีใครสวัสดีผู้ชายท่านผู้ชายคนนี้ monsieur นะครับ Vous désirez แปลว่าอะไรนะครับต้องการอะไรครับอยากได้รับอะไรอยากซื้ออะไรนะครับเสร็จปุ๊บบอกว่าจะเอาของก็พูดว่า Je voudrais une baguetteกระบวนการเรียนรู้บางอย่างเราไม่สามารถให้เด็กได้ทั้งหมดดังนั้นเนี่ยทำยังไงเขาเกิดความซึมซับวัฒนธรรมฝรั่งเศสมากที่สุดเพียงแค่เขาได้เรียนรู้เรื่องว่าขนมปังฝรั่งเศสเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงอะไรบ้างที่เป็นขนมปังฝรั่งเศสเราก็ยกตัวอย่างขนมปังที่ในเมืองไทยเราสามารถหาได้ทำให้เด็กเกิดแรงบันดาลใจในการเรียนภาษาฝรั่งเศสมากยิ่งขึ้นมาถึงของกินที่ถือว่ามีชื่อเสียงมากที่สุดอย่างหนึ่งของฝรั่งเศสนั่นก็คือชีสหรือเนยแข็งที่เรารู้จักกันดีครับแต่เนยแข็งของที่นี่มีเลือกรับประทานมากเหลือเกินถึงขนาดทำให้ครูชาคริตอยากรู้ว่าเขามีขั้นตอนกรรมวิธีการทำอย่างไรเราจึงเดินทางไปที่นี่ครับนี่ครับโฟมาชคีนะครับก็คือร้านหรือว่าที่ผลิตนะครับเนยแข็งเราเรียกเป็นภาษาฝรั่งเศสว่าโฟมาชคีโฟมาชคีคำว่าโฟมาชเฉยๆแปลว่าเนยแข็งครับแสดงว่าเรามาถูกที่แล้วนะเข้าไปเลยครับเข้าไปข้างในนะครับ Bonjour, Philippe Aléos, enchanté. Bonjour, Philippe Aléos. D'abord, je suis très content d'entrer ici aujourd'hui. Écoutez, moi je suis heureux de vous faire une visite et si vous voulez me suivre, s'il vous plaît. D'accord. อนุญาตให้เราเข้าไปข้างในดูนะครับวิธีการทำนะครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปได้ต้องสวมชุดป้องกันการปนเปื้อนก่อนครับ ซึ่งห้องแรกที่เข้าไปเป็นห้องบ่มชีสที่ทำจากนมวัวครับ Ici, c'est la cave à croûte lavée. À croûte lavée. À croûte lavée. Pour protéger. Protéger, voilà, protéger l'intérieur du fromage. Il faut d'abord protéger l'extérieur pour pouvoir affiner l'intérieur. Ici, c'est encore un peu frais. C'est-à-dire qu'il est un peu อันนี้ dur. ค่อนข้างที่จะเป็นเนยแข็งที่มันสดอยู่นะครับ นิ่ม นุ่ม Un peu dur. Et il y a des taches blanches. les taches blanches qu'est-ce que c'est On appelle ça, c'est une moisissure, mais en même temps on appelle ça une fleur. fleur On appelle ça une fleur, mais c'est une moisissure oh. consommable. C'est justement, c'est un peu fragile. Là, c'est fragile. Et on va laver avec de l'eau et du sel, on appelle ça la saumure, pour protéger d'abord en premier le fromage, tout là. C'est pour protéger la surface des fromages, la croûte, hein, pour empêcher les mauvaises bactéries de rentrer dans le fromage. นอกจากการล้างชีสด้วยน้ำเกลือแล้วยังมีการล้างชีสด้วยแอลกอฮอล์และไวน์ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ต้องพิถีพิถันแต่ที่ผมสงสัยคือเขารู้ได้ยังไงครับว่าชีสแต่ละชนิดใช้เวลาบ่มนานแค่ไหน Quand on touche le fromage, c'est pas uniquement comme ça. อ๋อปักลง Non, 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 non. Il faut sentir la matière. Donc, c'est-à-dire toujours le pouce, pas comme ça, plutôt comme ça. Et ไม่ใช่จิกลงไปแต่ว่ากดด้วยนิ้ว Toujours comme ça. doucement Voilà. อ๋อ I see อ๋อ Voilà. เริ่มจับชีสอย่างสนุก Voilà. Le côté crème. เริ่มมี à l'intérieur Ouais, exactement. Là, il va falloir attendre à peu près 3 semaines minimum hein, pour pouvoir consommer celui-ci. À quel stade nous sommes? อุ้ยครูครับเจอชีสหน้าตาแปลกๆ แปลกมาก ถามเขาหน่อยว่าทำไมเป็นอย่างนี้ อันนี้มีใบอะไรพันอยู่ก็ไม่รู้ explique-moi qu'est-ce que c'est Alors, c'est bizarre pour moi oui, ce fromage-là, il est très particulier parce qu'il n'y en a qu'un en France. Ça s'appelle l'Hési cendré parce qu'il est affiné avec de la cendre. le cendre Cendre de bois. Vous voyez, après, on fait comme ça. Vous voyez la cendre. มีกลิ่นยังไงครับ กลิ่นเหมือนกลิ่น กลิ่น พืชอะฮะกลิ่นไม้อะไรอย่าง ผม เงี้ ว่าย กลิ่นหอมนะ Mais on ne mange pas, hein. On gratte avant de le manger parce que sinon ça แต่ va. ว่าเขาไม่กินนะครับ อันนี้เวลาจะกินก็คือต้องขูดมันออกก่อนขูดในตรงที่เท่านี้ออกก่อนแล้วถึงจะกินได้ทันที Alors que celui-là, on n'est plus dans la Bourgogne, on est en Normandie, de l'autre côté, face à l'Atlantique. hein. Donc c'est un fromage qui a beaucoup de caractère et on lui donne un autre nom, le colonel, parce que vous avez les lèches, on appelle ça des lèches, du jonc, hein, c'est du jonc, pour tenir le fromage. Il faut tenir, parce que sinon il va devenir comme ça.